Toi zetólla niki maincóre zare, eilla hás gorí zaribolla moktob toktob kúle, gór tor kúle, ér bútore gom ó asé, hóraf ó asé, ót faiba. Kengóri ót faiba de, ze niki maincóre hámaha modú iín, ibá kin, 200 tikka modú kina faibo, tel modú kina faibo, hámaha, hár biyanar kina faibo. Ze zattara hámaha kina faibo, faní ó kin, iín kin, kin, kin. Hodún tiya no lo. Iín kina faibo, tiya no tuli fela. Fakke añí sailé tiya no lo, kintu sailé 200-300 tiya laga. Toi ibá bon, bon de maincé. Hone hoiye hámaha iín kina faibo buli. Allah iín ammá hámaha cifa di, kengóri hoó. Tui zan joddo ni. Mumkin to zan moi zaibo. Zan no, yián elaj. Yián Allah ye ekkan bujji. Hámaha lo, hámaha lo. Tui córof no dis. Ar tui monga modú, monga faní, monga kela, faní kela monga goijjós. Tui zan joddo tala. Hítu monga. Modú tui monga kela besos. Hossa modú asé no. Modúr mazé Allah elaj diye. Monga de, hossa elaj modú. 100 tikka elaj, 50 tikka elaj, 30 tikka elaj. Miskinottú lage de, zibá lage basi loibo. Hámaha, ek lombor mazé hámaha cifa buli hoi no fari. Dui lombor mazé cifa asé de asé. Te dile hodúne biçi aindóre dóre. Biçi aindóre dórar nam buzíba dajjal. Cék óibo dajjal. Biçi aindóre dóri no fare. Zilla biya óibo. Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "لأن يطعن أحدكم في رأسه بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة." Ze honikka tuáñra hoódde matáttu fús loiyaré baijjaile bout bála, jaiz no de ki maiyafuwa dóri no fare. Dóri no fare. Tóile kiyólla dóro? Zari bolla. Na, zari beci dóra kiyólla fore? Zari fú de. Buzí fariba? Ibár bútore cóitan asé. Endilla buzá no zane, hono lofz lofz kessú hoilé, ulta ulta Kuran Córif kessú endilla buzí fariba dajjal. Endilla hono dajjal asé. Kuran Córif zari bolla hoiyaré dajjal asé. Endilla dajjalor bútore tora folane biya, elaj biya, fuar folai de nam dóre. Folane jadu bidde nam dóre. Folane tora ingo tor bái, tor jiran. Illa hodo óile dajjal, iba Kuran Córif elaj goitto no. Gai, tui zanos ni? Nobi to gaib no zane. Nobire Yahudi jadu goijje de, nobi Yahudi jadu goijje de hoito no, Jibrail aiyóre hoito no, tui kengori hoiba faijjós? Tor hoito jadu goijje tor jiran. Tor jadu goijje tor ekane, tor biri di di goijje. Mane tui cék saf no, tui Kuran lage, odin tui Kuran mane tui foto di diba. Tui jadu, mane tui cóitan. Tor cóitan jine waswasa di diba. Tui boiddo. Tóile zene cék buli bicí no zai, cék óile giyé hoó Taif or mazé, cék óile loi giyé hoó Makkar mazé, hono kessú baki nai ar ki hoó de. Hoó de bekkún hoó de fuar asé, sah, fuar asé. Fuar asé, fuar asé, jine faiyé, in faiyé, sah. Lekin tahdid gorí hoi faribó? Fuar hontú aiccé de? Hoi no faribó. Ar háma fuar hoijjé de guarantee di hoi faribó? Hoi no faribó. Hoó de háma guarantee di, hoó de tor fuar óiye de, no tottú jadu óiye de. Illa guarantee di no fare. Hoó de alamat inor zoriya. Alamat, alamat mane hono háma hakiki no. Tottú illa mikká lage de hoi faribó. Tóile bái, zetóre Kuran Córif fore, zare zobanar mazé aksar in jahel. Hakikot Kuran Córif foillé de. In dor dor alem ulama no. Bade háñte fiçe jinne lade buli. Ma ijus, musolman óile fiçe de bade háñte. Fiçe de jinne lade tuáñra hono hoibo. Ar nobi fiçe jinne no la, sahaba keram fiçe jinne no la. Ini fiçe jinne lade. Fiço, makul gori fiço. Háñte. Biyaram ibe hodún mori zagói kore, hodún gam mazé tasir ói zagói. Ijus, hoto jinore ki bola zai no foribo. Kuran Córife jinne no laile, azkare jinne no laile, tuáñra mora dor to fiçai di jinne no laile, jinne no laibo. Ar jinne neille bole hoiye de bole tuáñra cék sáb, jinne neille tui ki sobut faiba? Tui jinne sobe dekó ni? Hoto jinne neille ki hoto háma neille hoto jinne hoiye hoto jinne hoto gom ói giyé. Mumkin jinne asé ba amte goli babe. Mumkin jinne no amte kini zemma dikke. Hodún bijinle hotá hoó. To tui jinle hotá hoó, mane jinne neille giyé. Almuhim, hotá en hoiye de ki, e zobanar mazé cék zetóre Kuran Córif loi loi, yani, dame dame gore, zare miyal mikká ói giyé goi bái. Miyal mikká ói giyé goi. Gom ó hóraf, dúha basó. Sóiyi. Hétolla añárar dinor mazé endilla hás Kuran Córif fore de zare de, endilla manúic no bana añárar dinor. Zedún bála manúic asé, íine zaille niyotor sáte tuñí Allar uore yakin goille cífa ói zaibo incállah. Ar cífa no óde óile honó ocubida nai bái. Hámaká cífa ói zaibo, no hoó de ki, daktar hánat gelam, cé uggwá baki nai, toóu to biyaram gom no, mafi cé. Maiyafua uggwá bóle, sóa firani biyaram óito. Bic bic gorí dói. Nobi sallallahu alaihi wasallam hañsé aiccí, hoóde, "Ya Rasulullah, mora hoóde, mottú sóa firani biyaram asé, molla kin dua mago, Allah cífa gorí félaibo." Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde, "Tui zodi sobor goródde óile, tui jonnot faibi. Zodi tui sobor goródde óile, tolla dua goríyum, gom ói zaibi, Allah dile." Hoóde, "Noóile ya Rasulullah, añí sobor gorim, kiyólla jonnot faibálla. Tui dua magile gom ói zaibi sóiyi, walakin jonnot faile yián dhon, kini kini duk faile." Yián báffe dua. Nobi sallallahu alaihi wasallam zettó hoiyé, hoóde, "Ya Rasulullah, añí sobor gorim, jonnot faibi." Hoóde, "Ya Rasulullah, ekká ham goró Allah." Hoóde, "Añí hoóde biyuc bikko zere sóa firanir mazé, añár hot, hot dui zagói cóitan añáre udda gorí féla. Allah añáre yiánottu basok." Nobi sallallahu alaihi wasallam yián añáre dua goijjé, íbattú hot hot udda no. Ene bái, mumkin uggwá manúic Allah ye fúañr félai de honó zoriya, jadu goijjé honó zoriya, endilla ekkán biyaram óiye, yián biyaram Kuran Córif fori baade toóu gom no, yián daktar hánat zaibar toóu gom no, sobor goille manúic íba mumkin yián zoriya jonnotot goli faribo. Mumkin Allah yián zoriya guná maf goribo. Ó bái, yiánottú ar ki asé? Yiánottú ar ki asé? Hámaká cífa zorurot no. Tolla tuñí e cék ore, ó cék ore, ó cék ore, kiyólla kiyólla edún dura no foribo tuáñttú. Zai fariba, zai fariba. Honó mana nai, lekin zat tara ere no. Tuñí hába zikka dikka no. Ar tuñí zaro na, tuáñr fua tuñí zaro, tuáñr ma tuñí zaro, tuáñr bou tuñí zaro, tuáñr tuñí zaro. Afdol. Kuran Córif gura fori zaro. Allah tuáñre cífa goribo. Dua goró. Yián hoóde ikhtisar ma hoiddú, kiyólla ehón beca beci ehón ezon ma dahá zar. Zanen na, intin beci dahá zar, 1000, bidin to biyaram ói gele, ó, 1000 cék ói gele dure, ekin hoóde giyói. Allahul musta'an. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam.